Ҫитес канмалли кунсенче Раҫҫейре сывлӑх сыхлавӗн ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уяв медиксемшӗн кӑна мар, вӗсен пулӑшупе усӑ куракансемшӗн те хаклӑ. Уяв умӗн Шупашкарта чаплӑ лару-тӑрура шурӑ халатлӑ ырӑ ҫынсене чысларӗҫ. Ҫӗр ҫинче пурӑнакан ҫынсенчен чылайӑшӗ пурнӑҫ тӑршшӗпе тухтӑр патне пулӑшу ыйтма пӗрре кӑна килмест. Вӗсен ӗҫӗ ҫӑмӑл мар пулнӑран хӑш чухне кӑмӑлсӑр та тытӑнкӑллӑ, тепӗр чухне кӑмӑллӑ та савӑнӑҫлӑ тухтӑрсем кӗтсе илеҫҫӗ. Анчах пурте вӗсем чыса тивӗҫлӗ ӑслӑ-тӑнлӑ специалистсем. Шурхаллисем ир те каҫ та яланах пулӑшма хатӗр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тухтӑрсене ӑшӑ сӑмахсем каларӗ. Ҫак ҫынсем хӑй вӑхӑтӗнче аякри ялсене тухса трахома чирӗпе кӗрешнӗ. Физиатри службине йӗркеленӗ. Вӗсем тин ҫуралнӑ ҫур кило йывӑрӑшлӑ черчен пепкесенчен ҫын тунӑ. Пурнӑҫ таппипе тан утса медиксем ҫӗнӗ технологисене алла илсе юн тӑкмасӑр операцисем тума пултарчӗҫ. Шурхаллисем хӑйсене шеллемесӗр пирӗн сывлӑхшӑн ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри пин-пин тухтӑр пульницӑсенче, поликлиникӑсенче, медицина центрӗсенче, диспансерсенче, лабораторисенче, шкулсенче тата ача сачӗсенче тӑрӑшса ӗҫлет. Пур ҫӗрте те вӗсен ӑшӑ аллисемпе ырӑ кӑмӑлӗсӗр пӗр ӗҫ те пурнӑҫланмасть. Республика кӑларӑм валли Светлана Лейкимова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.